väristama. Eelmine aasta ma püüdsin siit selle sama pidvaga 2-kilose turba. Aha. Sarja püügi käigus. 10 minutit mässasin. 10 minutit? 10 minutit, jah, ma ei saa. Ma pean talle järgi anna. Ta nii läheb puruks muidu. See on ka päris juhu suur vinn. Ma loodan. On vinn, jah. Oi. Õhku saab juba, siis on rahu majas. Kuule, see on päris kena. Aga vilma püüd siukse. Õrna õngega ongi äge.